Links 2. 300 über Kuppe, biegen links 4.